Horas samanginang, saya diramuti Tuhan tamahamu di perdalanan ningolu siganupari. Marhite video on, hucoba hami muse, pasahato nakka pemikiran nami, taringot tu turpuk jamita di hita, ima di hari Minggu, tanggal 30 Oktober 2022, turpukta ima sian saya sada, ayat 10 sahat ro di ayat 20. Topik ni Minggu, guruhon manadenggan pasohot najat. Sogon na somal amanginang duku jahahami turpuki hutangnya kok kami. Oma akka pemikiran-pemikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di pangaradiota, di jamita naing si pasahatota, di tonga-tonga ni mingguta. Na parjolo amanginang ikon laptakas do di hita ise do debata. Memang didok di parjamita tolu ayat 10 sada dang tuk hagogoon ni jolmai lahu manulikit nasa pambahenan ni Jahuba. Namar lapatan matsai belgado pambahenan ni Jahuba na sangap doi bana na badia doi mana na margogo situtu doi bana ibada do na manoppa manusia jolma jaladang tuk hagogoon ni jolmai lahom manulikit mangatusi sudi nasa pambahenan ni Jahuba. Ise do debata tadokma pargogo na suhatu dosan na manoppa saluhut na margogo situtu na badia jala di ujungna na marholong ni roha. Jala dang hadodoan ni jolmai bagas ni holong ni rohana. Alai takas do taridai marhite nasa pambahenan ni Jahuba holong ni rohana maradopon jolma manusia. Holong ni rohana do manugihon si Abraham asa dipasu-pasu ibana. Holong ni rohana do manarihon si Joseph di tanah Mesir asa mangolu nasida bangso Israel. Holong ni rohana do manugihon bangsoi haruar sian tano Mesir asa bongot nasida tu tano na pinadaton ni Jahuba maradopon nasida. Holong ni rohani debata matcai takas mangaramoti perdalanan ni bangsoi. Dipilit do nasida ala ni holong ni rohana, diramoti nasida ala ni holong ni rohana, alai na paduahot siat turpuk taon lupa do nasida di holong ni roha ni debata. Dang di argahon nasida holong ni roha ni debata. Ima umban nasaimian nasida di bagasan dosa. Saya ditadikon nasida debata mangolu nasida hombar tulomo ni rohana. Boy do honota nahurang dope pambahenan ni Jahuba maradopon nasida. Nasotuk dope di ida nasida nasa pambahenan ni Jahuba na patuluhon holong ni rohana. Umbay naikot saimian nasida di hajahaton. Umbay naikot say ditarikon nasida di bata. Dang nahurang be. Nungamat say godang jalamat say patar pambahenan ni Jahuba. Ala ni holong ni rohana maradopon bangsoi. Alay ditadikon bangsoi do ibana. Ala dihalupahon nasida nasa nabinahin ni Jahuba. Jala nang mangolu nasida hombar tulomo ni rohana. Sadanay museum ben na say mangolu nasida di bagasan hajahaton. Jala ditadikon Jahuba ima panjauhan ni debata tu nasida songon bangso na ni filit di asii debata nasida di dok rohani nasida ala na pinilit ni Jahuba dohami ala bangso ni debata dohami dang uhumon na hami. Asini rohana maradopok kami song sada garanti jaminan naso uhumon na hami. Disuruh debata panurirang Jesaya tu nasida songon reminder mengingatkan kembali asini rohani debata dohot sekaligus warning peringatan moloso mubahamu uhumon ni debata mahamu. Jadi jangan ada perasaan bahwa Tuhan tidak tega atau tidak akan. Jesaya memastikan bila tidak berubah engkau akan dihukum. Bila tidak berubah engkau akan ditindak. Sebab sudah begitu banyak
perbuatan-perbuatan yang engkau lakukan menyimpang daripada kehendak Tuhan. Tukpe di patu paho pelean situtungon peribadahan yang palsu alai anggoroham mendau-daudo sian debata alani ikon uhumon nama hamu dipaingot nasida. Alanima napatuluhon siya turpukton dak kasuhatan holong ni rohani debata hudo kami nakin ala ditogihon do pinasida mulak tu debata. Anggo jolma jangan sampai 3 kali engkau menyakiti hatiku. Batasan emosi, batasan perasaan, batasan holong ni roha, kemampuan manusia memaafkan alai debata berulang kali marhite si saya tong dope di suara hon debata mulak mahamu anakku nahu hau holongi asini rohakku do panguluhok kamu alai mandau-dau hamu sianau mulak mahamu tuha badiaun ala nabadia do debatanang manubus nasida mulak mahamu manadikot dalan muna naso ture na manguluhong bartu lomoni rohamuna dang dipatikos samu uhum holan lomoni rohamuna do diulahok kamu asa sonak kamu mulak mahamu payas hamu madirimuna ditogihon mulak tu debata. Ima suara ni turpukta manugihon mulak tu debata. Alai boy do honotta saleleng so diargahon jala so dihanguluhon sasahalak asini rohani debata daktar bain ibana mulak tu dalan nadenggan daktar bain imana manadikon hajahaton atong dia do naparjulu marhite turpuktaon naparjulu menurut kami kesadaran kembali akan kasih karunia Tuhan yang telah menolong, memberikan banyak hal kepada mereka. Asini rohani debatanang pasahaton gudang tu nasida, jalanang menjagai perdalanan ninggolu nasida. Molo say dipaingot tingot nasida doi, ido mambain so nasida mangulahon najat, jalan mulak nasida mangulahon nadenggan. Songon bangso nabadia. Saleleng dilupahon nasida manang dang diargahon nasida asini rohani debata. Onma namambay nasida toktong mian di bagasan hajahaton. Songon itu nak kita amanginang menurut kami pikiran nami sian turpukon. Nunga takas asini rohani debata tu hita marhiti Yesus Kristus. Naung ditobus hita. Di palua hita sasitongna dangadong be alasan di hita so mangulahon nadenggan alaniaha sini rohani debata nong takas di hita nong sahat di hita dang loja be hita mangulahon nadenggan asa asi rohani debata di hita nunga berbalik nunga diasi hita tugasmu nama mangulahon nadenggan mulutahu bukot tu epistel asini rohani debatanong sahat tuhamu datan muna dope mardosa. Jadi turpuk taupe menurut kami mengajak kita tuhamu baon haim baruon ganupari ima marhite nataingot dengan bahasa ni Jehovah asini rohani debata nong pasahaton godang dihita tarlumobi nong godak sian nasa na adong ima haluaun atong tatinggalhon maakan najat mangulu mahita di bagasan ulaon na denggan